Mino hladawh kan remhpiakmi nan cungah tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun i Baibal ca kai thimmi ka vun rel colh lai. Tawi tete hmun thum ah a si. Pakhatnak cu Matthai dal nganak caang 40 le caang khatnak te kha a si. Cun an uktu hna ralkap hna nih an thil phorh kha khan khat an in fial hna ahcun khan hnih in va phorhpiak hna u. Mi nih thil an in hal hna tikah va pe hna u law an in cawi hna tikah va coih hna u. Cun a dang pakhat Maka thawngṭha dal 15 21 caang 20 le caang khatnak. Lampi ah mipa pakhat a simi Simon Simon a simi khuatelei in Jerusalem lei ah a kalmi kha an ton. Amah cu Jesuh vailamtahnak thing kha an hnek i an putter. Hi Simon hi Serin khuami Alexander le Rufus pa kha a si. A donghnak ah Korin kuat hnihnak dal ruknak caang khatnak le caang hnihnak. Hi rian ah hin Pathian he a ṭuanmi ka si caah hitihin kan nawl hna. Pathian vel kha nan rak hmuh cang i cu vel cu pakpalawng ah canter hrim hlah u. Pathian nih nanmah cu zaangfah an duh hna caah khan caan kha caan ah khan nan bia cu a rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna, tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh ni cu hmuh caan cu atu hi a si i khamhnak hmuh ni cu nihin hi a si. A biathiang thluachuah kan piakpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A hmasa bik ah tuchun caan duhnung caan ṭha kan serpiak i atu bantukin amah thangṭhat ko in caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian a ka zaangfah i a voilinak Central Area nan Bible Conference ah tlamtling tein ka van i tel kho. Tuchun ah BCBC Khrihfabu nan sin zongah thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm tuk. Okay. Hi caan a ka serpiaktu Pathian cungah le ka hin nan pastor te le Khrihfa upa caan a ka thiatu nan cungah tampi lawmhnak ka nei ti kha van chim ka duh. Nan senior nih khan kan i pehtlaihnak tampi a van chim cang i ka van nolh ti lai lo. Nan senior hi ka hawikom zong a si, ka u bantuk zong kai ruahmi a si. Cun a caancaan ahcun ka advisor zong a si i anih hi Mirang pawl nih mentor an ti. Hi ka nunnak ah hin tampi sullam nih tein Pathian a ka pekmi thluachuah a si ti kha ka hmuhmi a si. Ka van i ziak deuh lomi pakhat te belte a um i cucu khuallian ti kha si. Khuallian ti kha cu ka thei deuh lo. Ka phur kho deuh lo. Zeicahtiah Pathian nih a hei ka zaangfah ve ruangah a rian a hei khinh ve mei ka hrawmhmi te ka si ko i khakha tuchun ah hin nan sinah amah a ṭuannak hmun tiah ka hong ṭhan ka hin an chungkhar he kan i tong ṭhan. A hlei in Ronald khi thawngṭha cu ngakchiat lio ti ah hin ka mitthlam a cuang peng. An nu le pa nih piano an rak cawnter i tuchun ah ka hmai ka bak ah thiam ngai a tummi ka hmuh tikah khin ka ṭhut bu te khin khi kawl chim ahcun PT an ti te khi i lung kha zei ti lai i lunghmuihnak i lungsinak te ka nei. Ronald cu zong kai lawm tuk kha hika hmun hin van chim ta ka duhmi si. Le tuchun ah biahmaiṭhi tampi ka chim ti lai lo. Hika hin hawikom ṭhing tete ka van in hmuh hna i nan min van chim ahcun ka van chim cawk lai lo caah khan hi bantuk kan van in ton ṭhan sunglawi tuk. Nan pawng tikah hin ka kum li chung um ding ka si. Hmailei zongah Pathian nih caan ṭha a kan serpiak ahcun tonnak caan zong kan nei ṭhan lengmang ko le zong ka zumh i tuchun i hmun khatte ah Pathian kan thangṭhat ṭi atu bantukin caan kan hman ṭi khawh hi cu ka ca sunglawi tuk. Nan dihlak Bawipa thluachuah aan pe ko hna seh ti kha tawi tein biahmaiṭhi van chim ta ka duh. Minung kan nunnak hi a luan ciami khi van ruah lawng a ṭha tawn lo i kan van ruah i kan van i ngaihmi zong khi a um tawn. Kan i chirmi zong thil tampi an um. Kan philh khawh lomi khi um. Caan timi khi Mirang nih memory khi si ko an ti. Zeipi khi si lo. Kan hei chinchiah mi te thil pakhat te khi khi khen si ko an ti. Ka hei ruah ve tikah hin kan caan Pathian nih caan khat hnu caan khat lam phei kan hruai lengmang mi te ka van si ko i keimah ka nunnak ah hin ka van ruah ṭhan i khi a luan ciami caan ah ka tlolhmi thil khi tampi ka theih ṭhan. rak i hne deuh rak i hne deuh ning law a ṭha tuk hnga ka timi zong kan um. Ziah me kha lio caan in ka rak tuah hnga lo ka timi thil khi an um len. Le tuchun zong ah hin cucu cu caan nih cun a van kalpi tikah kha memory timi nih khan kan nunnak i a van ka ṭhangh tikah khan kha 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 a um lengmang mi thil a um. Le tuchun ah hin cucu kan nunnak ah a um cio lai ti zong kha ka zumh. Na tuah lomi na tuah ruang zongah khin eh ka rak tuah sual timi zong kha um ve ko lai. Le tuchun ah hin hneknak kong te hi van chim ka duhmi kha a si. Kan nunnak ah hin kan i hnekmi thil khi zeidah an si tiah cun a ṭha a herh tiah kan i hnekmi um. Hnek hi phun hnih in kei cu ka hei ruah i kanmah tein ahohmanh nih fial lo te kan i hnekmi khi a um. Cucun mi nih an kan hnek chom i kan tuahmi thil um. Le tahchunhnak ah rianṭuanmi kan si hna i zing ka thawh kan i harh cio maw? Rianṭuannak ka tlai ahcun timi thinlung nih khan a kan theiter tikah kanmah tein kan i hne. Heh kan i ṭha. Siangkai mi zong cu si ko. Camipuai a hong nai tikah ka sung sual lai ti kan phang cang. Camipuai a hong nai tikah ahohmanh nih hnek lo te khin kanmah nih a herh a ṭha an ti ruang i kan i hnekmi thil khi an um. Cu hnek phun hnih ahcun tuchun ah hin kanmah te i hnek a herh ti kan i hnek maw tam deuh hnga? Asiloah pawngkam nih maw midang nih dah hnek an kan fial i kan i hnekmi a tam deuh hnga ti khi ka thinlung ah a um lengmang mi a si. Mah lungtho te i kan i hnekmi cu ahohmanh fial lomi a si caah khakha hnek si loin a herh ruangah a herh ti kan thil ruang kan tuahmi kha a si. Pumh hi i hnek lo ahcun har pah rua tiah ka ruah. Zeicahtiah ai pum lomi ka hal hna poah ah khin excuse khi um peng maw? Ah, tlawmpal te ka dam deuh lo le sin te maw? Ka ba deuh vak le sin te. Zarhpi ni ahcun dawr kal a hau eh, thil suk a hau eh maw? A phunphun. Ai, hmaizarh ah kai pum te ko la. Le cucu kan nunnak ah hin kan chim poah ah khin na mawh lo ti hi kan uar viar maw? Na mawh lo cun kan dam bak cu. Nu le va kan van i si, nu nih a van chim i a van kan van ngaihpiak hna, ah, na mawh bak lo van ti ahcun te an tha dam tuk. Cucu minung kan nunnak a si. Na mawh lo ti hi si pakhat bak hi cu. Aho poah an chim hna, na mawh lo ti hna hmanh u, an, an, ke, ka mawh tak lo ti an ruah cu khan mawh ko zong ah khin. Le kei chim duhmi cu tuchun ah hin cu bantuk kan nunnak ah hin te excuse khi tampi um i cu bantuk ruangah cun i hnek deuh ding kan i hnek lomi thil tampi um ko rua ti khi ka thinlung ah um lengmang mi a si. Le tuchun ah hin Bible ca kan relmi kha ka lut colh ko lai. Hi ka ruat ṭheo. Rom cozah chan lio i thil an rak phurhter ning hna zoh ah hin meng khat hi tayawun tein legal tein an rak fial tawnmi hna kha si. Rom cozah nih hin. Cucu Bawi Jesuh Khrih a zoh tikah hin kha nan nih cu meng khat an in fial tik hna meng khat lawng va phur hlah u ti kha rak fial hna. Kha kong he a chimmi tampi a um. Nan angki chung nan angki leng va pek chih hna u ti bantuk a chimmi nan vorhlei nan ke le an in bengh hna ahcun vorhlei zong va chit ko hna ti kha si. Hihi Bawi Jesuh Khrih nih hin zumtu hna an nunnak ah hin hneknak kong a rak chim tiah ka ruah. I hne u. Midang sawsawh bantuk hin hi a zum lomi hna Rom ralkap hna nih an tuah tawnmi phung lawng kal hlah u. Nannih cu ai hne ding nan si ti hi Bawi Jesuh Khrih nih hin ṭha tein a rak cawnpiakmi hna a si. Tuah ding tiah law nih a chiahmi lawng tuah hi cu hnek a si lo tiah ka ruah. Tuchun ah hin kan i pumh i suimilam pahnih kan hong i pumh hi hnek a si bak lo tuah hin. Kai hne le kai pum na tin na palh bak la. Zeicahtiah Pathian thangṭhatnak ding caah Khrihfabu nih kan cuak kan tuak pei suimilam pahnih chung cu kan i pum lai tiah kan ti. Zarhpini ahcun kan suai cu kha member kan si ahcun kan i pumh ding bak a si. Cu nai pum cu hnek a si rih lo. Cheuhra cheukhat hi kan Bible ca Malachi ngan pathum a hme pahra bak ah rak pu u. Rawlruk chiahnak ah rak pu u. Biakinn ah rak timi cu cheuhra cheukhat cu kan tuah ding bak khi si. Pek khi si lo an chim lo. Pek timi sa ka lung he khin ai kek mi khi si lo. Korea pawl nih cun cheuhra cheukhat cu a dih ti man Pathian ta si kan pek rih lo ca an ti cheu hnihnak tlawm a pe mi um ti lo ti si. Le cucu van i hneknak te khi si mu. Sihmanhsehlaw tuchun ah kan i pumhmi te hna, rawl ei lai thla kan cammi te hna, kan thawk ai kan cammi pawl hi a taktak ah Khrihfami nih kan tuah ding hrimhrim a si. Sihmanhsehlaw tuchun i hneknak he van pehtlaih chim ka duhmi cu tuchun ah hi kan i pumh chung te lawng si loin hi kan i pumh pinah zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih. Khrihfabu cawlcanghnak thil tampi um, mithi mizaw kan neih caan a um, lawmhnak, ṭhatnak, chiatnak, ṭhat a phunphun in kan ummi khi zawn ah khin teh kan caan kan pe siang maw? Kan i hne maw hne lo ti khi i tuak hna man usih. Minung tampi cu hnek cu chim rih hlah u. Cu tuah dingmi meng hnih hnek cu chim loin meng khat chung hmanh a kal lomi kan tam tuk ding ka ruah. Kan tuah ding bak a simi Khrihfami nih kan tuah lo cu cucu hnek he ai hlat tuk rih. Le sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih hi kong a chim tikah hin hneknak kong a chim tikah hin minung kan ruah ning in cun a si a har taktak mi lawng te khi si. Cucu a kan fial. Nan ral kha va daw hna u. Teirul cham cu keimah rian a si. Nan ral caah va nan tuah a si ahcun an lu cungah meiṭil nan chawnh hna bantuk khi a si a ti. Tuchun ah hin nan nunnak ah hin nai hnekmi um bal maw ti khi chim. Nai hne bal maw? Kai hne rawl na timi kha meng khat chung lawng a si sual maw? Ti hi hal kan duh hna. Hi Bible ca kan relmi Simon kong hi a lar lo taktakmi Bible ca a si. Zeicahtiah Bawi Jesuh Khrih vailam a put lio i a tluk tik i an rak hnekmi pa kha si. Le hi kong hi ka ruah ṭhan tikah Bible thiammi hna nih kan cawnpiak ning a si ahcun hi ka pa kong hi kan Bible ca hmun khat a lang ṭhanmi cu Roma ngan 16 a hme 33 ah khan si. Roma ngan 16 a hme 33 ah khan Paul nih ca a ṭial tikah hiti hin a ṭial. Bawipa rian ah a hlei in a rak ṭuanmi a ti. A sullam cu hlei ṭuan ti cu hnek si cu. Hi Simon hi Bawipa rian ah a hlei in rak ṭuanmi a si. A van pehmi cu a fapa bantukin a rak ka zohkhenhmi a nu a ti. Le hi pa min hi Rufus ti zongah hmun dang ahcun an hman ti si. Hi Simon, Simon le Rufus hi mi pakhat a si i hi pa kong hi Bible ca hmun tampi a lang lo natein pun hmun khat te kan hmuhmi cu Bawipa rian ah a hlei in a rak ṭuanmi pa rak si. A rak i hnemi pa a si. Tutan ah Bible conference kan tuah i ahodah ai volunteer, ahodah ai hne, asilo dah ahodah tuah ding chung lawng a tuan ti kha kha bantuk pawl tete zong kha thil ai telmi si. Khrihfabu rian kan ṭuannak hin voi tampi ka hei ngiat ve tawn i pastor ka ṭuan chungah hin keimah zong kai hnek caan um bak ko mu. Ka van i hnek deuh caan te khi um ko. Sihmanhsehlaw ka ruah ṭhan tikah aw pastor ka si hi cu ka rian a si ko ti ka ruah si ahcun ei ziah kai hnek mi si ṭung lo ka rian pei si ko cu ti khi ka ruah ṭhan zong khi um. Le hi Simon kong hi van kal ta rih ning law zei ruangah dah tuchun ka van char ti ahcun tuchun ah hi Simon hi an hnekmi pa kha mi van ṭha a si. Zei ruangah hnekmi cu mi van ṭha a si. Bawi Jesuh Khrih vailam a tluk tik i a celh ti lo i an hei hnek i a hei put cu zeidah a van ṭha kan ruat bal maw ka thei lo. An timi cu an hnek i a put ruangah khan Bawi Jesuh Khrih he hmaitonh tein hmu an ti. Vailam a put ruangah khan Bawi Jesuh Khrih nih ding teu tein hmaitonh tein a hmuhmi pa si cu zeitluk dah mi van ṭha si ti kha tuchun ah hin an hngar tukmi pa si. An hnek ruangah khan hmaitonh te Bawi Jesuh Khrih he hmaitonh te i hmuh ti a sunglawi tuk aw. Kawl pawl nih khin min min chin be chit mi re timi um. Theih ko la. Nungak tlangval an i hmuh bak i mit i ton bak i mu. Kan uarmi kan duhmi um ti ka si le. Bawi Jesuh Khrih hi Simon nih hin a rian a ṭuan a hne i a donghnak ah vailamtah tung tiang khi a zulh i Calcutta ah a hei zulh ceumao i a pawng te a va um tikah Rom ralkap nih an hnek i vailamtah a put cu a van ṭha tuk ee. Unau hna, hi nih hin kan nunnak ah hong kan cawnpiak seh ti ka duh ngaimi cu i hnek hi si lo maw? A caan caan ahcun pastor te nih kan hnek caan zong um ko lai, Khrihfa pa in kan hnek caan zong um ko lai, kanmah zong nih ah i hnek ding kan ruah caan um ko lai. I sihmanhsehlaw i hnek hi Bawi Jesuh Khrih a kan fialmi a si. Bawi Jesuh Khrih a kan fialmi a si lawng si loin tuchun ah kan i hnek ruang zongah hin hlawknak kan hmu kho. I hnek lo i a um ko seh tu cu ni khua chia deuh va khua sik deuh va la ka zaw sual la a phunphun excuse tampi a cawng kan piah lengmang i kan i hnek lo ruangah hin zeidah ka ṭhahnem lai? Ai hnemi cu hnekmi pa cu Bawi Jesuh Khrih tonnak zong a si kho ko dakaw. Pathian muisam hmuhnak le Pathian aw theihnak zong ah hin hihi a biapi ngai ko ti khi ka thinlung a um. Mithiang Paul nih hin cakuat a hi ṭial lengmang i tuchung ni kan relmi Baibal ca Korin kuat hnihnak dal ruknak te hi ka thinlung um peng. Keimah Pathian rian ṭuan menmen mi Paul santlai lo te nih hin nawl kan duh ko hna e tiah hin Korin mi a rak ti hna. Atu lio kan miphun harnak kan tong. Ral nih an kan den. Kan ram an hrawk cuahmah. An kan thah cuahmah. Cu lio caan ah cun tuchun ah hin kei zong nih hin hi ram ṭha phanmi ram thum na ummi kan miphun hna Pathian sal Pathian a hi ka zaangfah ve ruang hi rian te hi a ke khrop ve mi nih hin nawl kan duh ve ko hna dakaw ti hi kan kan hi ka rel pon ka lung ah chuak. Zeicah a chimmi a ṭha tuk ee. Bawipa nih hin ti khamh an duh hna, thluachuah pek an duh hna caah dakaw a ti. Kan nunnak a luan ciami ruah a hau. Voi tampi cu ka ruat tawn. Nizan te ni hrawng kha khi IDP pawl, refugee pawl camp i ummi kong tarin tete khi a a kan chim i meeting kan kainak ah hin van tuak hmanh u Bungkhua ah cun an umnak camp ah takaw lunghmul nih hna hnawh hna cu tu hi. Lunghmul nih he ti lunghmul tam tuk ti si nan theih ko khi mu. Cu lakah khua an sa kan miphun. An har ning hi hei ruah tikah khin mu. Cu ahcun kan nih cu nuam te kan um ka hin ka hei tuak. Aircon he tisa tu dum. Malaysia kha van ruat hmanh u. Laitlang i kan rak um lio kha van ruat cio hmanh u. Bawipa nih hin tuchun ah hin thluachuah pek an duh ca dakaw. Khamh an duh ca dakaw kha lio caan ah khan timi hi tuchun ah hi he van peh ka duh. Nan rak aunak aw theih kha a ti. Nan thlacamnak aw theih kha ti. Voi tampi cu ka ruat tawn. Kan har lio ahcun Bawipa nangmah nih kan kham ko kan ti natein kan ruat taktak tikah cun kha kan rak halmi Bawipa kan philh zungzal. Voi tampi an chim lengmang. Thluachuah kan petu sinah kan i lawm theng lo i thluachuah kan hmuhmi cung tu ah khan phorhlawtnak in kan khat tawn i cucu tuchun ah hin kan miphun nih hin kan ruah caan si ti ka ruat. Bawipa nih a rak kan dawt hna caah dawkaw kha lio caan ah khan nan aw rak theih i kha lio caan ah khan nan aunak aw kha rak theih i dawkaw kha khan a rak in khamh hna cu. Ruat hmanh u, Korin mi hna atu hi kha an khamhnak hna kong kha nan ruah caan a si. Fiang deuh van chim ahcun khamhnak nan hmuh ni cun hin chun a si cang dawkaw. Ziah hme ti nan um peng ti khi Paul i a rak ṭial duhmi cu si. Tuchun ah hin u le nau hna tawi nawn te nan sinah chim ka duh ko. I hnek caan a si. Phun tampi hnek ding lam kan nei. Kanmah kan comfort zone, kanmah kan serem ning lawng um caan a si lo ti khi ka thinlung ah. A pakhatnak ah mengkhat lawng in a kalmi Khrihfa kan si sual ahcun meng hnih in kal hna usih. Thlacam deuh hna usih, Bible ca rel deuh hna usih. Khrihfabu nih activities tampi kan nei, mithi um tikah topinak kan hne deuh hna usih. Kan community hi, kan Khrihfabu zong hi a neitu kanmah kan si. Kei ka chim lengmang mei. Hi pandemic nupul rai tlun hnu ah hin minung tampi nih fianmi cu minung hi kanmah lawng kan si kho lo ti an i fiang. Ka connection an ti, pehtlaihnak biapi tuk an ti. Friends and family is everything. Hawikom le innchungkhur kha biapi tuk an ti. Khrihfabu zong hi a biapi tuk ti an theih i tu hi minung tampi biakinn an panh dakaw. Le cucaah cun tuchun ah mengkhat chung i a kal rih lomi kan si ahcun mengkhat tel cu kal hna usih. Bible caan ah kan chimhmi Khrihfabu nih phunglam kan neihmi Khrihfabu hruaitu hna nih tuah ding an kan timi mengkhat tal cu kal ko hna usih. Sihmanhsehlaw mengkhat kal hi a za ti lo ti hi chim ka duh. Kan i hnek a si si ahcun ai hnemi pa Simon cu vailamtah tung a rit tukmi an phurhter ko nain Bawipa he an i tong. Nai hnek ruangah Bawipa he nai tong kho. Nai hnek lo peng nangmah lawng na um peng si ahcun nangmah serem ning khan Bawipa ton khawh si. Paul nih atu hi khamhnak hmuh caan cu a si. A luan ciami thil kha philh hlah u, a lakka siter hlah u ti. Tuchun ah hin Pathian lam a kan hruainak, Pathian a rak kan khamhnak vialte hi a lakka siter hna hlah usih. Kan miphun ca in hne usih. Khrihfabu ca in hne usih. Kanmah pumpak kan nun ah khamhnak ca zong in hne hna usih. Khamhnak hi ol tuk in ruat ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak kan nunnak Bawipa nih a kan zuah chungah hin a sunparnak caah ai hne khomi kan sinak ding caah Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.